Mai cuntentu, sempre azezu, u criticone trova sempre à dì è intervene in tutte e discussioni. Nant'à a Corsica hà pienu affari à dì: u sviluppu ecunomicu, l'ultimu dischettu di Chjami Aghjalesi, u stadiu di Furiani, u turisimu, l'emissioni à a télé, Jamais. U figatellu. Eh, enfin, ils mettent trop de fois. A so frasa preferita hè: En Corse, y a rien à faire. E serate in boîte, e surtite, i migliacci. Eh, à mon époque, c'était mieux. Quandu u Sporting perde, dice: Eh, ils ont pas de fond de jeu. Quandu u Sporting vince, dice: Ils ont pas de fond de jeu. L'estate si campa perchè ci hè sempre à dì. Les camping-cars, le monde à la plage, les gens au village, les prix qui augmentent, les balles, les touristes sur la route, et basta maintenant. U sughjettu ch'ellu preferisce perchè sà ch'ellu ùn lu viderà mai. Même mes gosses, ils le verront pas. U so sicretu: cerca pienu infurmazione nant'à internet per pudè intervene in e discussioni. Perchè u criticone face parte di u Criticone Club. È a regula numeru 1 di u Criticone Club: criticà. Ah ouais. Ma soprattuttu, ùn fà nunda.